Този поздрав е направен специјално од дјадо Васко и баба Вања за техниот внук Васи. По случај неговија рожден ден на малкиот Васко да ни е жив и здрав, многу късмет, многу штастие до 120 години да радува дјадо Васко. Happy birthday, Васи. DJ Enche Mix. Акала гилија вела таро папу Васко пеонукоске Васиске Кај леско гиве авдиве бахтове те овел монуко о Василчо Јаша јаша Васко ке онукосле бахтало те авел папу Васко конукос авдиве керела трин брез бахтало састо и баба Вања пенала пеонукоске те ове састо Васисаке фамилијаса о папу и баба кај менена туке Василе авдиве си киродиве пенела о папу бахтало монуко DJ Enche Mix. Бахтало мочаво о Василе, о папу Васи пенела, јашаме онукоске и баба и Вања пенела. Кај буц мангела лес, авдиве силе скодиле, бахтало мочаво. Happy birthday, Василе. Happy birthday, папу, о Васко туке, бути каке рава. Ме онукоске, о Василе, папу скоракло јаша. Васко јаша, ке онуке се. Јебари леско, Васко керела бути, Васиске пенела те ове бахтало. Туке и баба о папу камерен, само туке живинен те ове бахтало Василе. DJ Enche Mix.